Demikianlah peserta pertama dari Lumbuk 1 dengan begitu apiknya membawakan buke palang pintu. Sekali lagi tepuk tangan buat Lombok 1. Semoga ke depan festival film Putu Kemang ini semakin maju dan semakin baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selatan. Ya kembang jambu jatuh ke pasir, kembang kelapa jatuh bertumpuk. Maksudnya gimana tuh Bang? Para tamu-tamu udah pada hadir, kami persilakan dah untuk menempati tempat duduk. Ya kudunya, biar istirahat Bang. Iya Bang. Iya istirahat dulu dah. Kalau kembang kelapa jatuh bertumpuk, duduknya jangan sambil berlari. Maksudnya? Kalau emang nih para pegawai itu pada duduk, kita sambut dengan tari. Oh iya. Ada tari Bang ya? Iya ada tari Bang ya? Iya. Iya. Kita saksikan tari selamat datang Manggar Kelape Kemang. Iya. Dari Kemang, judul lagunya apa tuh? Goyang Amprok. Goyang Amprok katanya tuh. Ya kepada Bapak Wali Kota dan seluruh rombongan, inilah penyambutan dari anak-anak Manggar Kelape dengan tari selamat datang Goyang Amprok. Bang, ini tari ini nih Bang, seni Bang. Nih. Ini ngomong-ngomong tari udah kok? Belum. Wah, kirain udah. Belum, baru mau siap-siap Bang. Udah. Iya, ini dia. Iya. Tari selamat datang. Goyang Amprok. Thank Festival Palang Pintu, sekali lagi kepada seluruh panitia untuk sikap mengantisipasi ini supaya kita dalam keadaan kondusif dan insya Allah berjalan dengan sukses. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Wali Kota kita, Bapak Dwi Kurniadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, Bang Haji, kayaknya nih kita kedatangan tamu nih. Kalau gitu saya tanya dulu nih, takutnya salah terima tamu. Iya, tanya apa Bang? Bang, jalan-jalan ke pasar Mampang beli baju kegombrongan. Iya. Ngomong-ngomong siapa nih orang datang-datang bawa rombongan? Waduh, pakai nanya begitu, Be. Apa? Bang, makanya kalau beli baju jangan kegombrongan. Iya. Mending beli yang kecil rada mahalan. Terus? Lah abang tanya siapa kita rombongan? Yang saya bawa Bapak Wali Kota yang gantengnya kayak Sahrukan. Oh iya. Bang, kalau Bapak Wali Kota mah emang bener-bener nih gantengnya kayak Sahrukan, Bang. Ayo. Kalau abang kayak serokan. Lah emang ikan. Pakai diserok-serok sembarangan. Ya, kamu Bang batuk. Ya Bang, kalau mau beli obat batuknya di pasar Minggu, iya, minumnya pakai air mata. Ini mata kita yang ngantuk lama menunggu, kirain Bapak Wali Kota kagak jadi datang. Wah elah Bang, pantangan Bang. Makanya kalau saya boleh ngomong, beli obat batuk jangan di pasar Minggu. Kenapa? Mending beli di Kranji deket pasar Patin. Iya. Saya tahu mata abang dan panitia di sini ngantuk lama nunggu. Tapi Bapak Wali Kota kalau janji, insya Allah ditepati. Oh gitu? Alhamdulillah udah sampai sini Bang. Oh iya. Bang, ini saya kasih tahu nih Bang ya. Iya. Di daerah Kemang ini banyak banget pohon tomat. Iya. Nah, dijualnya di pasar Kemiri. Iya. Kalau emang nih Bapak Wali Kota datang dengan segala hormat, nah, mau ngapain dia datang kemari? Lah, jadi abang belum tahu. Lah, saya kagak tahu. Lah, kan abang MC-nya. Lah kan abang tamunya. Lah iya. Ah. Lah tamunya. Iya. Bang, nah, ini kalau abang bilang tadi jual tomat di pasar Kemiri, iya. Sekalian jual pare sama lengkuas. Maksudnya? Abang tadi tanya Pak Wali Kota ngapain datang kemari? Nah, beliau pengen ngebuka acara Festival Palang Pintu Kemang yang ke-13. Oh, jadi pengen ngebuka Festival Palang Pintu Kemang yang ke-13. Makanya tadi pagi saya jalan-jalan ke Rawa Bambu, Bilir, Rawa Buaya baunya busuk. Iya. Nah, abang udah tahu nih kita udah pada hadir. Ngapa aja kagak disuruh masuk? Elah, main masuk-masuk aja loh. Bang, abang kan tahu Bang tadi ngomong apaan? Rawa buaya baunya busuk. Iya. Bau busuk aromanya kagak enak. Kalau emang nih Pak Wali Kota pengen masuk, silakan masuk. Boleh masuk. Tapi emang bisa nih penuhin syarat-syaratnya. Wah, syarat apaan lagi Bang? Nah, Bang, asalkan abang tahu ya, ini tuh masih di tanah Betawi Bang, di kawasan Kemang. Ya elah Bang, orang juga tahu ini daerah Kemang. Yang namanya Kemang katanya banyak budaya barat. Yeah. Tapi banyak juga ulama yang taat sama ibadah. Maksudnya? Perkara masuk aja Bang bilang pakai syarat-syarat. Sebelum di Kemang saya granat. Wah, abang penjahat. Penjahit. Pantesan mukanya kayak tukang jahit. Wah, sembarangan. Bang, kenapa Bang? Ini semakin siang semakin panas Bang. Iya. Nah, tadi abang ngomong apaan? Hah? Ngomong apa tadi? Penjahit. Penjahit. Iya. Alah, Bang. Tadi ini. Iya, makanya di mana tadi saya dengar nih Bang. Nih, abang kalau mantun emang enak betul. Iya. Apalagi tuh diiring sama band tabok. Kalau emang nih abang udah siap betul. Nih, buka dulu saya punya gembok. Mana? Ini. Oh, ini. Iya. Ini gemboknya. Ya Allah, tebel amat kembangnya. Ini adik kakak bang kembangnya. Emang saya datang kemari diiringin sama betabok. Iya kan? Makanya kalau emang saya disuruh buka itu gembok, saya bawa anak kuncinya. Lah, itu anak kuncinya bang. Itu kan gembok. Iya, itu emang benar-benar anak kuncinya bang, kecil banget itu. Iya, udah bang, kalau gitu saya mau lihat punya abang dah. Hah? Mau lihat punya saya kagak enak bang, banyak ibu-ibu di sini, malu saya. Saya juga ogah gede begitu emang keren. Buka jurusnya itu gembok. Oh, buka jurus gembok. Iya. Tom, kasih lihat ya. Oh, tenang aja. Jagoan saya kecil-kecil cabai rawit bang. Nih, ada lagi abangnya. Oh ini? Iya. Gede-gede. Ya, 001 ini mas. Yaudah. Yaudah, saya boleh di gembok yang paling gede nih. Iya. Aduh. Nih. Hah? Oh iya, tenang. Kali. Iya. Jangan malu-maluin Pak Wali Kota nih, Pak. Aduh ya. Kasih. Bang, orang gila main kaleng bang. Main kaleng kecebur sumur. Bang, lu punya mata jangan meleng. Ntar gua gambar nyesel seumur umur. Jangan meleng nih bang. Kasih. Ayo bang, bantu lu bang. Ya. Bang beli ke laut, beli es krim, pasang pelita yang matiin. Punya mulut yang banyak omong, lebih baik kita buktiin. Oh. Hah? Oh iya. Gua. Lu enak ngomong pakai mic gua kagak. Oh elah. Jangan bikin malu. Ya, diambil lagi. Udah. Jangan kasih. Zah. Udah dikit. Zah. Pak Wali, jagoannya jangan sampai kalah Pak Wali. Petak aja. Bisa disuruh pulang kalau kalah jagoannya. Makanya bang. Kudu keker, kudu bisa caranya, cari salahnya. Nah. Wah, PC sampai mental. Jangan itu. Kasihan pacarnya gua. Lah, kenapa itu bang? Apa itu? Hah? Udah kalah, lu mau ngapain? Lumayan, dapat golok simpen bebek. Bang, gembok abang udah roboh dua-duanya tuh. Iya. Udah kebuka. Perlu abang saya buka. Jangan bang, kagak enak banyak ibu-ibu di sini, malu saya. Gimana? Iya bang. Pak Wali Kota udah boleh masuk. Cukup dah bang, ya kan. Ini saya alhamdulillah nih bang, nih Pak Wali Kota udah bisa cepetin hadir di acara Festival Palang Pintu yang ke-13 untuk membuka acara Festival Palang Pintu yang ke-13. Kalau gitu silakan masuk bang. Boleh masuk. Nah, tapi tak dulu bang, ini kita ada pantun buat semua nih bang, nih buat budaya bang. Iya. Ibarat kata buaya melata mencari makan, air beriak di pinggir kali. Budaya harus kita pertahankan, kalau bukan kita siapa lagi? Baik kalau begitu bang. Boleh masuk bang ya? Iya silakan bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.